Hambai. Tini muloto je Tripura Indigenous People Press Association ni torof theke ek duita demand narwkjakha. Abo wngkha kisu MPLAD theke chubachu, ekta jate Khumulwngo kaisa office khulok mana bagwi abo ekta help. To tabuk to ani MPLAD fund jehetu COVID-19 karone abo Prime Minister Relief Fund o chwng ma rijak, 2 bosor porjonto chini MPLAD fund kwrwi. To jodi o bisi ni ulono jodi o LAD ano ri rikhe hinkhe ani rinani kuno osubida kwrwi. Karon press media rok to chwng sai mano democracy o je charta pillar hinjago, aboni bisingo kaisa. To ganatantra no mojbut khainani hinkhe press media ni bhumika tongo. Joto jonogonni opinion chwng mannai, abo manna thang hinkhe to press media ni madhyome mano. Sorkarni pokkhe bipokhe jonogon motamot rio. Sorkar samung kaham khai hinkhe jemon prosongsa phaio, teboni hamya khai hinkhe somalochona bo phaio. Abo naino sorkar bo bini disa samung bo songsodon khlai samung khlaio. Jonogonno khusi khaina bagwi, desh seba khaina bagwi. To kaham uddog, chini jehetu Indigenous Peoples abo Press Association bumung rijakha. To chini borok omo hai association ba omo hai media rogo bo tabuk onekei samung tango, kaham kok. Chini onek kamini khobor onek somoi chwng onek media rogo nukya. Tamoni hinkhe aro chini borok kwrwi, reporter bo kwrwi, aboni malik hisabe bo kwrwi. Abar borok thangnani osubida, borokni ekta media ni kotokguli borok thang tongna bagwi bo borokni onek samung tongo, aro onek kisu khlaina nango. Phole financial karone hok, bibhinno karone hok, bibhinno borokni karone borok paharo bo thangya. Hinkhe jehetu oro chini borok involve tongo, to sababik bhabe kami bisingni bo onek borok chini reporter oro tongo. Phole khub easily no chwng information no mano, onek news, onek chini problems rok no tisai ri mano, tisajago. To abo bai sorkar ekdike socheton wngwi mano, ebong a area ni je local prosason wngtho, state government ni je prosason administration wngtho, abo samung khlainai. To chini oro labh no tongo. To niropekho khobor abo dorkar, karon sudu sudu sorkarni somalochona khlaiwi sorkar kaham khai hinkhe ektu prosongsa jemon naio, temoni sorkar bul khlai hinkhe abono rom rina bo bhumika tongo. To abo hinkhe ani aro jeta je demand khaimani abono ang tongo, jephuru ani MPLAD phainai ang chubanani raji tongo. Tabuk Tiprasa media o kokthum belai o samung khlainai rokni saka o miya bo haino kaisa incident wngwi thangkha. Aborokno twi je nwng bobo hai khe phirokmung wngnai? Ang miya 14 tarikh ni simi ang 3 din ang visit o tongmani Gondasora, Longtorai Valley ni jemon Koromsora ebong Samono Bidhan Sabha, last hinkhe ani Surma Bidhan Sabha tongmani. To phaite phaite ang 9:30, 10ta, miya bo ang news naijakliya. Even ani social media ang je mobile rogo Facebook ba iye rok naio, abo ang naimaliya. To ang tini phungo kisa khnakha je omo hai ekta ghotona wngkha. To jodi kubui no jodi reporter ni saka o jodi wngkha khe abo onnai, kintu bo karone bahai khlai wngkha, abo kisa jachai kheno to nangnai. Jehetu ang saimaya, omoni saka o tang mane poriskar ani motamot ang ri manliya. Tobe jara prokrito reporter ebong report collect khaina thangwi ba news collect khaina thangwi jodi ani party ni phano jodi abono bada rio, onnai bhabe kichu khai hinkhe ang aboni birudde tongo. Abo uchit ya abo hai khainani. Karon media ni upor akromon kuno bhabe bordast khailiya. Media chini bagwi no samung. Sorkar, jonogon, jotoni bagwi no tang. To bo ekta news thumna thangkha, bono buna to abo mane ojuktik, kuno aro reason tongwi se manya. To abo wngwi maya. Tobe abo jodi wngkha hwnkhe to naijaknai ani kono karjokorta bai involve hwnkhe to chwng obviously nainai ba khobor nang. Toktwi kisa kaithak swngmung sir. Obono puila chini Tiprasa rokni kokthum bedego samung khlaijaknai rokni kaisa association achaimani. Hwnkhe bobo hai khe samung khlainani bagwi tei bobo hai nini dagimung rok tongnai ba bobo hai ma tongkha hwnwi association o nasigwi chini Tiprasa rok? Omo to khub mane tongthokni kok, kha tongthokni kok abo je ekta association ni bo imang tongo. Ekta association khai manmani no onek chesta ni pore no khai mano. Imang bo tongo nichoi, chwng tamo khainai, bahai khe samung tangnai. To jehetu press media ni borokni to kaham news, jotoni age bo channel news riman, abono competition nugo. To kaham news ebong positive news, constructive news, abo hai news chwng naio. To abo ani request tongnai je ektu neutral tongwi no news khaina bagwi. Sudu sudu romde ang Rebati Tripura, ano ang MP jotoni no. Kintu hai phano ekta dol ano ticket rikha, BJP MP bo hinlai tongo. To sudu BJP MP hinwi ano target khlaiwi. Onek somoi jodi ani kono samung hamya hinkhe abo jemon bekti akromon ba BJP ni MP hinwi ang kichu khaiya phano sudu sudu ani birudde swikha. Obo jemon wngya tei, tai masa onno dol ni phano. Abo hai jate news wngya tei. Orthat nirapekho narwk hai khe chao. Orthat real ebong exact je wngwi tongmani incident, abo hai, abono tisai rwnani dorkar. To abo hai naio, ang kha khaio je o association o jara tongnai, omo chesta khainai. To nirapekho news ebong gothonmulok je news nukha khe sorkar bini samung chaya wng tongkha khe abono correction khainai. A jaga o thangwi seba khainai borokno. Abo hai news naio. Mane jate Oboni se swkang sorkar tongnai rokbo joto sorkar no demand khaio je chwng media rokni bwkhak no tongo, media rokno chubachu khlaio, media rokno fund khlaio, media rokno jeswk mansak government ni facilities rok rwo. Norok nwng bo kaisa government ni tabuk as a part ba, norokni government ni bwkhak twi bobo hai assurance rwnani muchungo media rokno, at least Tiprasa media rokno nwng khoroksa Tiprasa MP. Naidi, sorkarni torof theke jeta je conditions tongo, kisu facilities mannani hinkhe, bini norms tongnai, rules tongnai, abo fulfill khlaikha hinkhe to mannani osubida wngnani kokya. To romdi kuno ekta NGO ba omo hai press, media ni association. Aboni jodi jeta jeta affiliation, registration ja hinwi, aborok tongwi, abo tongo hinkhe sorkarni aro abo tongkhe tamo tamo demand khaiman, jemon onek iye rokni tabuk demand wng tongo je obosor retirement thangkha khe ekta 20 bosor, 25 bosor pore je omo hai batani bepar. Aborok ja niyomo tongma to mannani dorkar. Hinkhe ekjon journalist to nichoi bini certificate theke no suru wngo. To abo haino joto je condition tongmani fulfill khlaino jodi media o tongo, press bai samung tangwi hinkhe to sorkar abo keboni proti mane, tamo hinnai, jotono soman bhabe nainani uchit nainai. Abo ang sai mano ani chini o sorkar bo abo nainai. To ang to totho montri ya, information ni montri ya, ebong rajya sorkar ni niche aboni doptor ni montri tongo. Abo to borokno sai mannai je chwng press media ni bagwi bigyapon ni je rules tongo ba sabono bahai khe rinai, abo to niche cabinet minister, cabinet meeting rogo no thik wngo, chief minister ebong aboni je montri tongnai borokno thik khlainai. To abo asa khaio sorkarni je niyom kanun tongo, abo fulfill khlai khe jotono mananw.